Tuhan itu menciptaakan kita itu dari mana? Dan kita ini diciptakan bahannya apa? Dan tujuan kita hidup nangapa? Dijawab oleh hadis qudsi. Qala Allahu azza wa jalla, "Kuntu kanzan makhfiyan, fa ahbabtu an u'rafa, fa khalaqtul khalqa, wa tajallaitu alaihim bin ni'am, fa bi arafuni." Bahan Tuhan maulah kita ini apa? Unsur Tuhan maulah kita ini apa? Rasulullah menjawabnya. Rasulullah menjawabnya, "Awwalu ma khalaqallah nuri, wa min nuri khalaqa kulla syai'." Rasulullah menjawab, nang paling tuha daripada makhluk, nang timbul daripada hadrat mahabbah Allah, dijadikan manusia, dijadikan langit, dijadikan matahari, dijadikan bulan, bintang, dijadikan awan, dijadikan angin, dijadikan apa, pohon kayu, dijadikan nasi, duit, sebagai-sebagai. Semua itu terbit daripada الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك ولا حول ولا قوة إلا بالله. Fihi min tasliti salikin. Bermula yang ketiga daripada adab orang-orang yang bertawakal kepada Allah. Pertama, bahwa apabila inya bisi rumah, hendaklah rumahnya itu dikunci. Yang kedua, jangan menyimpan di dalam rumah itu benda-benda nang manarik akan maling masuk ke dalamnya. Nang ketiga, bahwa ia berniat di dalam hatinya, apabila kamalingan, maka aku ridho atas terjadinya kehilangan itu, dan aku halalkan barang itu kepada si maling tadi, supaya jangan lagi mempersulit urusan di akhirat, dan supaya jangan memperlambat masuk surga. Apabila kahilangan, lalu kada dimaafakan, kada dihalalakan benda nang hilang itu, bendanya itu tetap hilang. Di akhirat nantinya beurusan. Selama beurusan itu, masuk surganya terlambat. Jadi, pertama, bendanya hilang. Yang kedua, masuk surga lambat. Pintar kah bungul kata? Satangah pintar, satangahnya bungul, itu artinya. Nah, ini Allah Ta'ala nang maatur. Wa yaqulu ma ya'khudhuhu sariq fahuwa minhu fi hillin aw huwa fi sabilillahi ta'ala. Wa in kana faqiran fahuwa alaihi sadaqatun. Fahuwa aula, wa illam yashtaritil faqra fahuwa aula, fayakunu lahu niyatan, law akhadhahu ghaniyun aw faqirun, ihdahuma an yakun maluhu mani'an lahu minal ma'siyah, fa innahu rubbama yastaghni bih fayatawana anis sariqah ba'dah. Faqad zala isyanuhu bi aklil haram lamma an ja'alahu fi hillin. Apabila orang yang tawakal tadi mahalalkan Banda nang dicuntan urang tadi dibariakannya aja lawan nang manyuntan, diniatakannya hatinya kaitu. Nah, pertama, inya itu kada baurusan di akhirat, iya kah? Masuk surganya sikap. Yang kedua, mencegah si maling nitu kada manyuntan lagi, samantara duit nang dicuntannya lawan sorong balum habis. Iya toh? Yang ketiga, maling tadi tamakan nang halal. Sebab kita halalakan. Pabila tamakan nang halal, anggotanya manjadi bagus. Nah, inilah tasawuf. Oleh sebab itu, kita selama di dunia ini ditugasakan Tuhan dua macam. Pertama, utlubil ilma talaban la yadurru bil amal atawa bil ibadah. Watlubil amal atawa watlubil ibadah talaban la yadurru bil ilmi. Dua macam tu aja. Tuntutlah ilmu, jangan ditinggalakan wirid. Bawirid olehmu, jangan maninggalakan manuntut ilmu. Jadi, sabahagian waktu manuntut ilmu, sisanya bawirid. Sabahagian waktu bawirid, sabahagian waktu manuntut ilmu. Itu aja. Cuma manuntut ilmu dan bawirid ini dua-duanya ibadah. Nah, Imam Ghazali menyuruh kita di dalam kitab Ihya juz 3, suruhan Tuhan tujuan hidup dua jua. Pertama, jangan sakit hati. Nang kedua, sibuk dengan ibadat. Nah, jadi ibadat tadi menuntut ilmu sebagian waktu, sebagiannya bawirid. Nah, itu pantangan sama sekali itu. Jangan mau sedih. Jangan mau pusang. Urang nang pamusangan itu urang nang bainguan binatang musang. Nah, pamusangan. Sedikit aja lombok perawit aja tabawa, nang disurung urang wajik, pusang sudah. Hah? Urang basaruan lawan inya, pian diaturi kena malam ke rumah ulun, salamatan. Inya. Lalu nang ampun rumah nang bakiauan nyumbalih ayam. Pahamannya malam ini nasi sup, ayamnya basanga. Kan lamun sup ada, ayamnya disanga sebelah, disup sebelah. Iya kah? Nyaman kada liur. Urangnya ini panyarikan dan katuju pamadas pulang. Lalu handak tulak bapander lawan bini. Umanya, malam ini bamasak cukup-cukup gasan ikam aja lah. Gasan ikam aja bacukup-cukup, tinggal ikam aja bamasak malam ini. Iwaknya pang, jar nang bini. Iwaknya manyanga cukup-cukup gasan ikam jua. Gasan pian pang, Ka. Aku jangan dipikirakan, aku makan di saruanan kena. Nasi sup tahu kah? Umanya, pun, jar nang bini. Lombok parawit mana? Nggih, adang dulu ulun maambilakan. Pundutakanlah 10 bigi. Pundut ya 10 bigi, buat di kocekan tulak. Baacara itu ini, itu ini, acara sampai tujuh, penutup doa basasurungan. Sakali nang disurung urang nitu wajik. Nah, parut puang dimakani wajik, lo sakit, sakit parut. Kada kawa makan wajik, lapar. Bulik ka rumah, pina lain muha, naik nang bini supan, takutan nang bini, takutan masuk badadas dalam kelambu. Nang bini masuk dalam kelambu badadas. Apang nih pina sarik banar nah. Pina anu, pina pengar. Sakali ka dapur terus gerongkap jar. Lihati nasi habis. Gerabau jar pulang, buka tudung, iwak habis jua. Lo bamara ya ka muhara kalambu. Umanya. Pun jar nang bini. Nasi adakah? Habis. Iwak pang? Habis. Kenapa jadi habis? Ujar pian jua, cukup-cukup mayu-mayu gasan pian aja. Mun kada wani malanggar ulun, taat lawan laki. Pian saruan kalu tadi? Napa makanannya? Wajik. Nang bini ni sudah tahu aja laki ni panyarikan, lapar pulang, masih aja batakun lagi. Napa iwaknya jar. Belum manyahut, ya sering nyarikan. Wajik baiwak lang bangsat. Ujar nah, ya sudah. Jadi sahitnya ni jangan sakit hati. Pertama, tidak boleh sedih. Itu pertama. Yang kedua, menuntut ilmu sebahagian waktu, sebahagiannya bawirid. Pertama, jangan sedih hati. Itu pertama dulu. Yang kedua, sibuk dengan ibadah. Itulah tujuan hidup di dunia yang sementara ini. Jelas aja kah? Kawa aja kah dibawa mantuk? Dibawa bulik, kawa aja kah disempol? Kawa aja kah menyampaiakan lawan bini pulang? Lawan anak pulang, lawan masyarakat pulang disampaiakan bahwa tujuan kita dihidupakan Tuhan ini dua aja, jangan sakit hati, laluan membagi waktu sebahagiannya baibadat, sebahagiannya menuntut ilmu. Sampai pabila? Hatta ya'tiyakal yaqin, ya'nil maut, sampai datangnya mati. Nah, itu. Apalagi umur kita ini sudah berapa? Labih separuh. Apalagi tanda-tanda mati sudah ada, kada tapi mau makan. Ya kah? Hah? Apalagi tanda-tanda mati sudah ada, dibacakan Yasin. Sasak napas, garis mereng manyasak, garis mereng penyempitan di pembuluhan darah jantung. Apalagi sudah bagaya sedikit bagarak, manggah. Napa sababnya? Jantungnya bangkak, membesar jantungnya. Apalagi batuk kuhul-kuhul, bahanu campur darah. Napa penyakitnya? Iya nang ngaran penyakit paru-paru atawa TBC atawa penyakit long speaking. Nah. Sudah ada ciri-cirinya, apalagi ciri-ciri mati kendaraan. Kendaraan tu ciri-ciri mati jua. Pesawat nang kada layak dipakai masih digunaakan. Nang kada layak dipakai masih digunaakan. Maundang gugur. Hah? Motor nang rimnya kada tapi bagus lagi, kada diminyaki, dipakai. Tasodor puhun kayu. Hah? Banyak sudah. Tanda-tanda mati itu banyak. Apalagi nang mengancam handak menyuduk, handak membunuh, sudah ada kelihatan. Napa lagi mun sudah ciri mati ini sudah banyak, tinggal lagi kembalilah kepada tujuan asal Tuhan menciptaakan. Tuhan itu menciptaakan kita itu dari mana? Dan kita ini diciptakan bahannya apa? Dan tujuan kita hidup nangapa? Dijawab oleh hadis qudsi. Qala Allahu azza wa jalla, "Kuntu kanzan makhfiyan, fa ahbabtu an u'rafa, fa khalaqtul khalqa, wa tajallaitu alaihim bin ni'am, fa bi arafuni." Aku, ujar Tuhan, serongonan. Lalu aku ini cinta, nah, cinta supaya ada urang lain nang mengenal aku. Dari kecintaanku, aku jadikanlah semua makhluk. Jelas di dalam hadis ini, makhluk itu terbit dari hadrat mahabbatullah. Gitu. Lalu sambungannya, sesudah aku jadiakan akan makhluk ini dari hadrat cintaku, ya tak? Wa tajallaitu alaihim bin ni'am, dan aku batampai kepada hati mereka itu, dan batampai kepada pengrasaan mereka itu, dan batampai kepada mata kepala mereka, batampai di telinga mereka, di kuping mereka, di lidah mereka, di hati mereka, di kaki mereka, di batis mereka, sama aja, di tangan mereka, dengan beberapa kenyamanan-kenyamanan. Mata mereka melihat, nyaman. Talinga mendangar, nyaman. Muntung bapander, nyaman. Hidung bahinak, nyaman. Utak bapikir, nyaman. Hati bageretek handak itu, nyaman. Batis bajalan, nyaman. Tangan bajajapai, nyaman. Parut dimakani, nyaman. Muntung takungan diminumi, nyaman. Wa tajallaitu alaihim bin ni'am. Aku bertajalli, aku banampak, batampai kepada mereka dengan segala nikmat dan kenyamanan-kenyamanan kepada mereka. Lalu tujuannya, fabi arafuni, maka mereka itu melewat anugerahku tadi mengenal mereka itu dengan aku. Jadi kita ini disuruh hidup mengenal dari mana kita, dari Allah. Paham? Paham? Tujuan hidup menyusun-nyusun, memikirakan nikmat. Ya kan? Dengan adanya memikirakan nikmat sahaja, kita itu cinta kepada Allah. Ya tah? Ya tah? Dengan mengenal segala nikmat Allah, cinta kepada Allah. Oleh sebab itu, di dalam Quran, seluruh nabi-nabi dan wali-wali memimpin masyarakat dengan jalan, yaitu tafakur nikmat. Seluruh itu. Supaya apa? Kalau kita memikirakan nikmat aja, hati kita kada sedih. Nang jadi sakit hati sedih itu nang dipikirakan bala. Nasi habis, iwak habis, parut sakit temakan wajit, lombok perawit kada bafungsi. Iya kah? Nitu nang diingatakan, apa ada pada wajit beiwak lan bangsat, ujar. Apa ada pasian nang bini. Kuncup nang bini di dalam kelambu. Nah, ini kita masing-masing aja sudah. Nang laki, nang bini, nang anak, nang minantu, mintuha, ipar, marua, tetangga, masing-masing aja sudah. Ilmunya sudah sama-sama kita ketahui, memakainya masing-masing. Siapa memakai ini, inya itu kada sakit hati lagi. Ya tah? Inya memikirakan nikmat aja, maulah sakit hati. Nah, lalu waktu dibaginya, diisinya dua buting. Pertama, sebagian menuntut ilmu, sebagian bewirid. Wiridnya barang aja, baca Quran kah, baca dalail kah, baca burdah kah, baca istighfar kah, sembahyang sunat kah, ya kah, basadakah kah, bari makani urang kah, itu. Ha? Macam-macam ya ibadat itu, macam-macam ibadat. Lamun urang fakir pang napa ibadatnya? Ibadat urang fakir itu sabar. Lamun urang sugih pang batampung tawar. Nah, bagi-bagi duit. Mun urang alim pang maajar. Urang fakir sabar. Urang sugih batampung tawar. Urang alim maajar. Urang pagawai pang adil. Lain hurufnya lam. Ini ro semuanya tadi, ini lam. Jangan jadi pagawai nitu manarima tapalan, sogok. Jangan jadi pagawai nitu korupsi, garis miring, maling, garis miring, perampok, garis miring, KKN. Mun KKN adingnya ada telah. Napa lagi? Mun baibadat pulang, jangan korupsi waktu. Sumbayang subuh pukul 7, korupsi waktu. Maka nang dikorupsi ni Allah Ta'ala. Subuh, subuh. Napang jar ada dah jar di RCTI, Brazil main lawan Argentina. Mainnya dini hari. Urang dini hari membaca dalail, istighfar, sembahyang taubat, membaca burdah, membaca dalail, inya menyepak kepala mintuha. Napa nah? Iya. Tembak jar. Mbah lagi ya. Hah? Mbah pukul 4, mengaruh TV-nya hilang. Maling bejaga aja. Jar maling udah mahadangnya teguring. Nya teguring napa? Ada. Mana TV hilang sembahyang subuh pukul 7. Ditakuni oleh kawal, kenapa jadi pukul 7 sembahyang, urang pukul 5? Untung jua sembahyang jar, daripada kada lalu. Maka nang ini nang sembahyang pukul 7 nih daiman abada. Ya kalo wahini bangunan sudah pukul 4, setengah 5 bangunan, bangunan juaan sudah. Juaan sudah nang malayur nitu, juaan sudah malayur ampian, taubat sudah juaan. Taubat, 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 taubat. Kita cagar matian barataan. Tubu qabla an tamutu. Amun mati dalam kubur sarongonan, lamun masuk neraka bakawal. Banyak di neraka kawal, Abu Jahal, Abu Lahab, Iblis, setan. Lamun di kubur siapa kawal? Manyarongan. Mun urang patuh baurun-urun, patuh bakakawanan, lagum sarongonan, nang kaya mapa sedihnya. Oleh sebab itu ulama maatur dengan melewat hadis Nabi, "Idza ra'aita syuhhan muta'an, wa hawan muttaba'an, wa dunyan mu'atsaratan, wa i'jaba kulli ra'yin bi ra'yih, fa 'alaika bi khassati nafsik, wa da'il awam." Apabila ikam lihat sudah urang sugih-sugih kada lagi mangaluarakan sodakohnya sesuai dengan kasugihannya. Sebuting. Ini lawan mata kita melihat sudah. Di kampung anu banyak nang sugih, tapi sarana agama langgarnya lambat tuntung, masjidnya lambat tuntung, sekolahannya lambat tuntung, karena dananya ngalih dicari. Padahal urangnya bilang miliaran berataan, maliunir aja duit, miliar-miliar duit, tapi kada digunakan untuk sarana agama, tetapi digunakan untuk pribadi, pribadi. Idza ra'aita syuhhan muta'an, apabila ikam melihat ini sudah pelit, itu yang diturut orang-orang nang kaya. Wa hawan muttaba'an, dan orang banyak mengikutkan hawa nafsu, tidak lagi mengikutkan petunjuk Rasulullah. Kada mau hawanya itu taba'an lima ji'tu bihi, kada mau. Nafsunya itu tadi nang diutamakannya, seperti toma, loba, serakah, macam-macam. Apabila sudah ikam melihat dengan mata ikam, pertama, urang banyak nang pelit. Kedua, urang banyak nang manurutakan hawa nafsu. Nang katiga, wa dunyan mu'atsaratan. Urang banyak mamikirakan bangunan kaduniaan, batinggi-tinggian bangunan, bababanyakan bangunan, baadu indah katinggalan. Kalu di Amerika ada bangunan nang sekian anu tingginya, maka seluruh dunia handak meninggi'i pada itu lagi. Dan produk-produk apa nang dihasilakan oleh pabrik dipamerankan itu, wa i'jaba kulli ra'yin bi ra'yih. Marasa ujub dengan hasil karyanya, ujub dengan ibadahnya, ujub dengan kepintarannya, ujub dengan ilmunya, ujub dengan ibadahnya, ujub dengan kesehatannya, ujub dengan nasabnya, ujub dengan nasabnya, ujub dengan nasabnya, tiga kali diulangi. Ujub dengan macam-macam lagi pintunya ujub. Pabila sudah nang ampat ini ikam malihat lawan mata kapala, jangan maurus urang lain lagi. Tetaplah di rumah, Jangan banyak kaluar dan jangan banyak omong. Lepaskanlah masyarakat. Siapa nang menyuruh ini? Rasulullah. Kembali kepada asal tadi pembicaraan. Kalau sudah kita ini terjadi sumbernya itu daripada hadrat cintanya Allah, kemudian kita disuruh memikirakan nang nyaman-nyaman aja supaya hati kita jangan sakit, lalu kita beribadat gawian kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka nang sabuting dipadahakan lagi. Bahan Tuhan maulah kita ini apa? Unsur Tuhan maulah kita ini apa? Rasulullah menjawabnya. Rasulullah menjawabnya, "Awwalu ma khalaqallah nuri, wa min nuri khalaqa kulla syai'." Rasulullah menjawab, nang paling tuha daripada makhluk, nang timbul daripada hadrat mahabbah Allah, Nur Muhammad. Kemudian Nur Muhammad ini dijadikan manusia, dijadikan langit, dijadikan matahari, dijadikan bulan, bintang, dijadikan awan, dijadikan angin, dijadikan apa, pohon kayu, dijadikan nasi, duit, sebagai-sebagai. Semua itu terbit daripada Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu, marilah kita merubah dada kita. Kalau yang dahulunya itu kita itu cinta kepada itu ini, itu ini, itu ini, itu ini, sekarang kita ubah cinta kepada Allah dan Rasul. Andai kata dibelah orang dada kita, isinya Allah dan Rasul. "La yu'minu ahadukum hatta yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma." Balum beriman kamu kacawali Allah dan Rasul dilabihakan cinta daripada diri sendiri, dari bini, dari anak, dari kulawarga, dari harta, dari jabatan, dari kesehatan, dari masyarakat, dari guring, dari macam-macam. Harus ini di atas dari segala sesuatu nang berdua ini, Allah dan Rasul ini. Baru beriman. Nyaman aja kada dipaham. Nah, jadi sampaiakan kepada diri kita, kepada bini anak, lalu masing-masing serongon-serongon memakainya. Nang bujur-bujur Tuhan, yaitu Allah. Siapa memilikinya? Kita. Allah Rabbuna, dalilnya. Ya kan? Nang paling dikasihi Tuhan daripada makhluknya siapa? Nabi Muhammad. Siapa ampunnya? Kita. Dalilnya, wa Muhammadun nabiyyi. Dalilnya, iya tah? Agama nang dicintai Allah barapa? Sabuting aja. Napa ngarannya? Islam. Siapa ampunnya? Kita. Dalilnya, wa raditu lakumul Islama dina. Seluruh kitab Allah nang banyak diturunkan dari hadratnya ke bumi untuk kemaslahatan hambanya, kada kawa dihitung banyaknya. Tapi disatukan di dalam apa, satu kitab, yaitu Al-Quran. Siapa ampunnya? Kita. Iya kan? Napa dalilnya? Fa'autiru ya ahlal Quran. Bawitirlah wahai urang nang diturunakan kepadanya Quran. Iya umat Nabi Muhammad nih. Nah, lagi. Umat itu saling banyakan, Nang paling bagus siapa? Umat Nabi Muhammad. Dalilnya, kuntum khaira ummatin. Lamun mau memikirakan nang nitu-nitu aja dibulik-buliki, memikirakan tuh, maulah sakit hati. Kalu nang sakit hati ini, laki sakit hati, bini sakit hati, anak sakit hati, minantu mintuha sakit hati, mikirakan baras kadada, iwak kadada, uyah kadada, asam kadada, parut padih, kepala renyut-renyut, gigi anu tagugur di dalam sumur. Nang dipikirakan nang sedih-sedih aja, kada. Pokoknya apabila urang katuju sedih, jangan baparak. Urang pamusangan jangan dikawali, sabab inya beinguan musang. Bah, kita aruah-aruah dibaharainya musang aja kita. Jelas aja kah? Sudah disampaiakan tuh, aku biar malam ini mati ridho aja. Biar malam ini mati ridho aja. Ini sudah karingkasan, Mas, tadi sudah nang kita baca nih karingkasan hidup di alam dunia ini. Asalnya kadada, lalu ada. Adanya itu dari mana? Dari kacintaan Allah. Kada gagampangan. Buktinya Tuhan cinta mana? Nah, buktinya Tuhan cinta. Ya kah? Mbah sidin membari nikmat kada. Itu buktinya, wa tajallaitu alaihim bin ni'am kada. Nah. Kita pulang disuruh di dalam sumbahyang, berdoa, disuruh membaca, wajib hukumnya, siratal ladzina an'amta alaihim. Wajib kalau hukumnya baca Fatihah. Minta jalan nang nyaman, ya kalo. Amun kita minta nang nyaman, kanapa jadi gawian nang cagar manyakitakan hati nang digawi? Itu ngarannya kada cucuk kok. Doa minta nang nyaman-nyaman, gawian nang cagar manyakitakan. Bah, ya Allah, kada paham di Fatihah. Kalau urang baca an'amta alaihim, kada mau sakit hati lagi. No sakit hati. Habis ya. Pokoknya kada handak sakit hati lagi, habis ya sudah. Ada urang manelpon, ulun handak ke rumah pian, ada urusan apa? Ada urusan utang banyak banar itu. Dah, kada kawa, aku kada kawa, maaf aja, aku haur. Sebab ini cagar membawa masalah, cagar sakit hati seorang cagarnya nih. Hah? Ada urang handak baelang ka rumah, napa urusannya? Aku handak minta amalan atau sebagainya, petunjuk supaya pangkatku tetap atawa banaik. Maaf aja, ini masalah, ini cagar manyakitakan ka hati aja, kada usah. Ada urang datang bawa pemangkung, maginnya. Kita minta nang nyaman. Ini masing-masing aja lah. Nah, dan jangan kada ingat nang hadis tadi sudah. Ampat macam tadi. Pertama, bahil, sudah merajalela. Hawa nafsu demikian, ya kah? Limbah itu pulang, urang-urang nang bisi produk pada-padanya mampamarakan pamarodoknya, i'jabu kulli ra'yin ra'yih, yaitu limbah itu pulang, wa dunyan mu'atsaratan, urang pada-padanya sarana dunia itu diutamaakan. Ya ka duit tadi gunaakan gasan kaduniaan daripada digunakan untuk mempercepat bangunan langgar, masjid, sekolahan, anu, apa lagi, anu, rumah anak yatim. Nah, lambat tuntungnya sarana-sarana agama. Ya, misalnya lurung jalanan-jalanan untuk menuju agama. Misalnya ada di sini pengajian, ada jalanan. Jalanan tu sarana kalo gasan urang bajalan di situ, kalurungan motor manusia. Duitnya nang cagar diulah aspal di situ dikarainakannya, mautamaakan dunia daripada akhirat. Jalan untuk menuju kalampaian dikenaakan. Kamanakah duitnya larutnya? Sudah nang kaya ini kita malihat lawan mata, jangan maurusi urang lagi. Bauzlah haja sudah, bahalwat haja sudah, di rumah haja sudah. Nang manyuruh nang kaya itu Nabi. Pabila musim dingin napa? Salimput. Musim panas, kipas angin. Ya kalo? Nah, ini. Musim fitnah, zaman fitnah, uzlah dan khalwat. Zahaban nas wa baqiyan nisnas. Nang bujur-bujur manusia sudah kadada lagi, nang tatinggal ini monyet. Ya min qil wa qal. Batatamuan, badadapatan, kadada paedahnya kacawali mambuang-buang pender. Sudah disampaiakannya, jadi supaya kita tu barataan sama tia paham. Nyamunnya sama pahamannya, nyaman aja. Nyaman. Zahaban nas wa baqiyan nisnas. Nisnas jua kan bahasa Arab. Inggih, ya, monyet. Inggih. Nisnas kalau bacaannya, kada nasnas, kada nisnas. Ulun kada tapi anu bahasa Arab nih. Jadi kita kada batakun lawan nang ahlinya. Inggih, urang utan. Nisnas. Zahaban nas wa baqiyan nisnas. Mun kita duduk dalam kamar mambaca Quran, kada pernah Quran tu bamamai lawan kita. Coba lapas Quran, duduk di dapur, ya kah? Duduk di dapur, coba. Seminggu aja ada kena tu nang mamamai ka. Mun kada bini nang bamamai, siapakah ka? Ha. Jadi nyaman lawan Tuhan daripada lawan makhluk. Nyaman lawan Tuhan daripada lawan makhluk. Jauh, jauh. Dan ini kita disuruh mencintai Tuhan lawan Nabi diatasakan, dilabihakan daripada nang lainnya, hatta diri kita sendiri. Lamun kacicintaan lawan awak, sampai lawan Tuhan kada ingat, sampai lawan Nabi kada ingat, itu la yu'minu tadi kada sempurna iman. Awak kita ini mendinding daripada ingat kepada Allah. Awak kita mendinding daripada ingat lawan Rasulullah. Padahal awak kita ini dari hadrat siapa? Allah. Dan unsurnya awak kita nur, nur Nabi. Kanapa jadi lupa lawan Nabi? Malihat awak kada ingat lawan Nabi. Malihat awak lupa lawan Tuhan. Kanapa? Lengah. Di antara sababnya makanannya riba, rentan, bunga, Bajualan amas, duit badahulu amasnya kena. Artinya bautangan. Atau barangnya amasnya pakai putih, duitnya kena, bautangan jua ngarannya itu. Ini banyak terjadi sudah nih. Unjuk duit badahulu, amasnya badudi, salang mandulang dulu. Jadi nang mandulang amas ini mengikuti duit badahulu. Nah, dulang amas sampai hanyar dijualnya. Lawan nang manduiti badahulu tadi. Ngarannya bajual amas, kada baakad jual belinya itu yadan biyadin. Banyak banar wayah ini sudah. Haram nang itu. Pabila tamakan haram, kullu lahmin nabata min haram, fannaru aula bihi. Daging siapa aja apabila makan haram, neraka nang utama baginya. Jawabannya nih. Baras pulang nukar sebelek, berapa sebelek? 20 liter. Berapa harganya? Sekian ribu. Ambil barasnya, unjuk duitnya, bawa bulik. Pabila baakad. Baju pulang, masuk ke toko, toko urang baulah baju. Kainnya nini nah, sebaju seestel berapa? Sekian. Nah, pabila tuntungnya? Seminggu. Haja ulahakan baukur. Tuntung baukur, unjuk duitnya, ambil pakaiannya, dibawa sembahyang. Kada bapahala. Baakad kada. Ya kanya imbah itu baakad, nah, aku tukar nah pakaian ini sepasang harga sekian, jual, jarnya. Ini pakaian kada baakad, baras kada baakad, yo, nukar daging kada baakad, sudahnya bawang. Nang batatukar nini nang kada alim. Sasuruhan nang ka pasar ni kada alim urangnya. Napa ada nang menyuruh nini tamakan nang haram ya lalu. Maka pabila tamakan nang haram, munnya mati naraka. Sebelum mati pang nang kaya mapa urang makan nang haram sebelum mati nang kaya mapa. Man akalal harama asat jawarihuhu syaa am aba. Siapa makan nang haram, mangarja dosa anggotanya. Matanya mangarja dosa, talinga mangarja dosa, muntung mangarja dosa, batis mangarja dosa. Makanan tu nang haram tu. Ujar istilah wayah ini, bandal. Urang kafir tahu pabila tamakan nang haram bandal. Oleh sebab itu urang kafir mamproduk sabanyak mungkin macam-macam produk nang dimasukkan barang nang haram di dalamnya, supaya umat Islam manjadi bandal semuanya. Narkoba, macam-macam, mun aku bakisahan itu jamnya kada cukup. Itu semua dari produk urang kafir. Mari rapuh dan nyaman. Supaya rapuh dan nyaman dicampuri utak babi atawa minyak babi. Rapuh dan nyaman. Ditulis pulang ditanggung halal. Lamun ditanggung banar aja, nah ditanggung. Siapa mengatakan haram ditanggung? Tapi lamun dipakai, dimakan, mun dibawa banar aja, inya pintar jua nulis ditanggung halal, ditanggung banar aja. Sama lawan ditanggung tidak luntur. Mun dibawa aja kada luntur, cobaan ditapas, hanyalah, utamilala. Nah, satu minggu bilu, hanya biru. Nah, ini dunia, ini dunia sudah kayak ini. Jadi kita ini jangan lagi rene reno sadeno. Nah, itu. Bahasa Jawa. Bangsa Sunan Ampel kalau nang datang nah. Rene reno sadeno. Artinya ka situ kamari, habis waktu. Ambuni ambu hai. Artinya baunya awak bau tahi. Apa ini? Aduh, umatnya sebaik-baik umat sudah kaya apa? Nah, kanapa jadi sebaik-baik umat? Oh, itu ada pertanyaan. Karena nabinya sebaik-baik makhluk. Jadi mangikut lawan nabinya. Karena nabinya semulia-mulia makhluk, umatnya semulia-mulia siapa? Umat. Kalau Nabi sudah wafat, nah, di sini timbul perkataan, "Laisal fata man yaqulu kana abi, walakinnal fata man yaqulu ha ana dza." Bukan urang nang pemuda, artinya urang nang hebat. Lamun bapadah Nabi unda hebat, tapi nang bapadah ini kada hebat. Nang ngaran hebat itu, nah, unda kaini sebagai gantinya siapa? Gantinya Rasulullah. Jadi umat nang bagus itu umat nang manggantiakan Rasulullah. Rasulullah itu disurungi pangkat tak mau. Tak mau. Seandainya ingin pangkat, saya beri. Asal ampih maajar. Kalu inya tahu pabila baangkat, pabila bapangkat, kada kawa maajar lagi. Maurus tu pang. Lihati aja, nang asal maajar, bak bapangkat, kawa kah maajar lagi. Bahanu kena dikiau urang, perai pengajian dulu. Rasulullah tak mau. Lamun handak kawin lawan bini-bini nang pambagusnya rupa, pambagusnya rupa satumat. Nya bagus tu satumat aja. Manya sudah baranak tujuh, ah, nah. Nah. Mangalem bos. Mun handak babini nang baik banar rupa, nanti kami mancariakan nang paling cantik, asal ampih maajar. Nya kasasayangan lawan bini, malukupi bini aja, perai pangajian. Tak mau Rasulullah. Lamun handak duit, kena kami manggajinya banyak-banyak, asal ampih maajar. Sebab pabila kabanyakan duit, maurus duit aja, kada taurus pelajaran lagi, sibuk lawan duit. Tak mau Rasulullah. Nah, siapa nang manjadi gantinya Rasulullah nang kaini? Nang mautamaakan manyambung risalah Rasulullah daripada pangkat, daripada nang itu dan ini tadi, daripada huruf ta, tahta, wanita, harta. Maninggiakan cintanya kepada Allah dan Rasul. Jadi kalau kita bapikir masing-masing, terutama ulun pang lah, sasar sahari dosa sasar babanyak. Bah macam apa doa sudah nang pina patut, ya Allah, lamun watas hidup ulun manambahi dosa, lebih baik ambil aja ruh ulun sudah. Tapi mun kawa minta hari Jumahat pang. Rahatan jadi imam di masjid, sujud pulang mati. Itu pang nang dipinta lawan Tuhan, munnya Tuhan mambari tah. Pas sujud nang pahabisan hari Jumahat jadi imam mati. Itu pang nang dipinta tah. Jadi harinya Jumahat, Sumbahyang kada tatinggal, di dalam sujud lagi aqrabu ma yakunul abdu min rabbih wa huwa sajidun. Pikirakan dosa kada, saban hari batambah haja. Jadi pikiran kada apa lagi minta lawan Tuhan tangah malam dini hari. Mun watas hidup ulun manambahi dosa, copot haja ruh ulun sudah. Mun cagar manambahi dosa haja, baik mati haja sudah. Oh, lamun mati masuk surga lah. Biar masuk neraka jua, tapi taenteng ajabnya. Kanapa jadi taenteng? Dosanya kada banyak. Kanapa jadi kada banyak? Umurnya handap. Lamun umurnya panjang, dosanya banyak, siksanya lawas. Itu pang jar minta lawan Tuhan. Kalau watas hidup nih manambahi dosa aja, baik mati aja sudah. Tu ingatakan tadi pantangan hidup jangan sakit hati. Jalannya ingatakan nang nyaman aja. Mbah itu sesudah nang nyaman aja, hati kada sakit lagi, waktu diisii dua. Pertama, nuntut ilmu. Nang kedua, bawirid. Wiritan tu banyak eh, mencari harta nang halal, bedagang nang halal nih. Itu kan ibadat jua, ya kalo? Kadanya nang bawirid tu nang baca Quran aja pang eh, baca tasbih aja pang eh, duduk di toko nitu wirid jua. Asal niatnya tadi mencari nang halal untuk napakah anak buah dan untuk diri sendiri supaya jangan sampai kallan alan nas. Supaya jangan sampai agama dijadikan untuk mencari fulus. Ya kah? Bahuma kah apa kah minta. Sabahagian waktu nuntut ilmu, sabahagian napa? Baibadat. Jadi utlubul ilma talaban la yadurru bil amal, watlubil amal talaban la yadurru bil ilmi. Kalau kada hilap tulisan itu ada dalam kitab Minhajul Abidin. Ada tuh bacaannya itu, tulisannya itu ada. Lawan nang tadi, idza ra'aita syuhhan muta'an hawan muttaba'an wa dunyan mu'atsaratan wa ijaba kulli ragibin fa alaika bi khasfi, ada jua nitu di dalam Minhajul Abidin. Ada jua nitu sudah. Di Darussalam dibaca nitu tak, Minhajul Abidin tu dibaca. Semalam saban hari Arba dibaca. Urang kampung umpat jua mendangar. Guru-gurunya limbah sudah pukul 10 tu kada maajar lagi, umpat mendangar barataan. Muridnya kada membaca nang lain lagi, umpat mendangar barataan. Minhajul Abidin modelnya pembacaan kuliah umum aja modelnya. Dulu seminggu sekali Arba. Ya, hasil daripada barataan itu tadi, jangan sakit hati, mintu tah, isii waktu dengan ibadat sebahagian, nuntut ilmu sebahagian, habis ya. Mahadang-hadang nang habis mati nah, habis hinak nah. Nih, kalau urang bisi harta, tawakal kepada Allah, disuruh rumahnya itu dikunci. Dan jangan ada dalam rumah itu benda nang menarik maling masuk. Dan sesudah mengunci rumah, beniat di hati, andai kata kamalingan, kecurian jua, dihalalakan aja. Apabila dihalalakan, pertama, barangnya ya hilang jua sudah. Yang kedua, masuk surga, kada ada baurusan nang itu. Sikap. Nang ketiga, malingnya beduit, ampih mencuntan sementara dulu. Nang keempat, maling tu tamakan nang kita halalakan. Ampihnya jadi maling ni tamakan nang halal. Pabila makan nang halal, bagus inya. Han, kaya itu tasawuf maatur. Artinya kita disuruh mangaji itu tiga macam, makrifat, yaitu tauhid. Limbah itu mengetahui halal haram, sah batal, fikih. Limbah itu Adab lawan Allah, adab lawan makhluk, ngarannya tasawuf. Tiga ini fardu ain. Ya kah? Jadi bagus banar di sekolahan madrasah awaliyah diisii nang tiga perkara ini. Ini madrasah awaliyah kita di sini beulah enam. Enam napa? Enam kelas. Nah, jadi ngarannya Darul Ma'rifah. Isinya malajarakan sifat 20, halal haram sah batal, akhlak supaya jangan sombong, jangan itu, jangan ini. Nah, itu. Tapi nang sekolah di sini anak cucu nang di Sekumpul aja, kada muat enam kelas saja. Jadi mun handak sanawiyahnya kenanya ka lain, apalagi nang aliyah, apalagi nang fakultas tagfiru. Ayo aja itu kemana nya handak menyambung tuh, mun nya handak sambung aja, sambung aja, ayo di sini sambung terus. Mulai umur 7 tahun. Di bawah 7 tahun kada diterima. Jadi kalau sebelum 7 tahun kada diterima. Itu nang diterima umurnya 7 tahun ke atas. Sebelum 7 tahun harus membawa ijazah sudah tamat Quran. Nah, jadi supaya anu, sekolah napa dulu? Iqra dulu sampai 6. Hanyar Quran dulu tamat. Sudah nang bepayung kambang itu nah. Nah, hanyar menjapai telinga sampai mintu nah. Jangan mintu. Nah, Ma, Ma, sampai, Ma, sudah sampai, Ma, sampai, Ma. Nah, itu. Kenapa jadi sampai? Sus. Kadinya pang paling sus lagi yang lain. Hah? Aku dan kau suka, suka dan kau. Aku dan kau suka dan kau. Nah, Ma, sampai, Ma, sampai aja. Mun jalan belakang sini sampai ya. Urang bahari mintu nah. Munnya sampai 7 tahun umur sudah. Nah, sekolah 7 tahun itu. Sekolahnya langsung Tuhan bersifat wujud, artinya ada, mustahil tiada, dalilnya Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma, dan baharu alam. Arti baharu alam, asalnya alam itu adanya dan kadadanya sama. Bandingannya seperti adalah daun timbangan. Ada kan daun timbangannya. Maukah daun timbangan ini barat sebelah, kadada nang membarati? Tak mau, ujar murid nang tadi. Ya sudah 10 baakal. Andaki batu sebelah. Nah, nang mana ada barat ini? Kenapa jadi barat? Karena ada nang barati. Kaya itu jua kita. Mun kadada Tuhan nang maulah, kada bakal kita ada. Wah. Sugianya bagi mukmin muktakid bahwa banyak-banyak ia berzikir atas keadaan apa jua pun hal adanya. Dilajari kan anak itu nah berzikir kaya ini bapajam nyawa nah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Dilajari bapajam nyawa, bacaannya dilajari jua, la panjang, ila sedikit panjangnya, ha handap. Munnya kada dilajari ini, iya nang jadi kapala jikir, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ha menyuntan alif. Nah, itu. Itu dilajari pulang adab, adab bagaul. Nyawa apabila jadi imam lah, jangan laju babacaan. Sebab nang makmum nyawa nini urang kada tapi lancar. Amun nyawa lancar babacaan. Nang nini kada lancar, jadi galai-galai ja. Adabnya al-ajalah minas syaitan wa ta'anni minar rahman. Itu mulai 7 tahun nih sudah mulai sudah belajar akhlak. Kada mau pandadasan. Lamun nang lagu pandadasan tu dasar mulai lagi kananak, dididik pandadasan napa ada, bajalan badadas, babacaan badadas jua, inya sudah dasar memang mulai halus didikannya pandadas nitu. Galai banar pang pulang, kada bulih jua galai banar. La ilaha illallah. La ba, mun sampai 100 nang kaya ini berapa jam? Hanyar tuntung, makanannya wajib pulang. Nah, oleh sebab itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meninggali umatnya, bahkan seluruh nabi-nabi mewarisakan, meninggali kepada umat-umatnya ilmu agama. Itu. Jadi kalau misalnya di sekolahan nang biasa tu SD, itu ada fak makrifat di sana. SMP fak makrifatnya ada. Nah, jadi di situ ada iman sudah. Mulai di SD sudah ada iman. Naik SMP, benaik imannya. Wah. Ya, jangan sampai dibunguli urang mau. Kita ini disuruh awwaluddin ma'rifatullah bistiqani. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tafsirnya liya'budun, liya'rifun. Tapi itu tafsir Jalalain pang lah. Liya'rifun. Kanapa jadi tafsir liya'budun, liya'rifun? Li'annal ibadah thariqun ilal ma'rifah. Kita disuruh mengenal Allah. Supaya kawa mengenal Allah, lurungnya baibadat. Jadi disebut liya'budun. Walhasil asal disampaiakan aja ya kalau lah. Laisa alaika hudahum. Muhammad, ikam jangan sakit hati. Ikam tugas menyampaiakan aja. Fala yahzunka qauluhum. Apapun mereka membilang ikam, ikam dibilang urang napa, kenapakah, jangan sampai bilangan urang itu, lidah urang itu menyakitakan ke hati engkau. Fala yahzunka qauluhum. Pabila sampai membaca fala yahzunka qauluhum, itu wajib bawakaf. Sebab itu wakaf lazim. Hanyar inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Apabila kada bawakaf, fala yang apa, yahzunka qauluhum in apa? Inna na'lamu, berarti inna na'lamu ini perkataan mereka, padahal inna na'lamu ini perkataan Tuhan. Oleh sebab itu ditandai dengan mim, batulis di pinggirnya wakaf lazim. Ini sudah jadi imam, masih haja lagi membaca Yasin, kada tahu di wakaf lazim. Mim marqadina hada, basakatah. Ini sudah jadi imam, sakatah kadada, wakaf lazimnya kadada. Padahal sudah dipadahakan nah, dipadahakan berapa kali sudah memadahakan. Cuma nang ngaran kita tu mamadahakan banar aja. Masalah mamakai kadanya itu bukan kita lagi, itu hidayah Allah. Kam tahulah, man lam yujawwidil Qur'ana athimu, wal akhdhu bit tajwidi hatmun lazimu, man lam yujawwidil Qur'ana athimu. Urang mambaca Quran kada batajwid manambahi dosa. Nang wakaf lazim kada dilazimakannya. Han. Nang sakattah dibaca sakattahnya. Membaca alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitab wa lam yaj'al lahu iwaja. Qayyiman liyundhira, ujar gurunya. Sakattah, inggih lah jar. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitab wa lam yaj'al lahu iwajan, sakattah. Dibuat dibaca jua sakattahnya. Napa ngini? Pada dicatuk terus palu, nah, dicatuk terus, nah, oleh Amin Rais. Salah artinya. Iwajan sakattah. Ih. Wasjud waqtarib. Itu kalau. Hah? Kada mau membaca waqtarib. Kada mau. Dah, kada mau jar. Jadi mbah dimapanya nang mau? Wasjud waqbapa jar. Ngaran baabahnya itu Tarib. Itu pang. Jadi kada mau menyambat ngaran kuitan, kada mau. Wasjud waqbapa. Nya bapanya ngarannya Tarib. Jadi kada mau membaca wasjud waqtarib, kada mau, waqbapa. Di dalam surah pulang apa itu, Fussilat tu ada pulang di situ. Wajib membaca hamzah nang kadua dengan tashil. Pabila kada tashil membacanya berdosa. A'jamiyyun wa Arabi. A'jamiyyun wa Arabi. Lamun membaca a'jamiyyun wa Arabi, itu ngarannya tahqiq kaduanya hamzah, haram. Sabuting tahqiq nang pertama, nang kadua tashil. Caranya tashil, iya nang kaya ini nah. A'jami, a'jami. Nah itu. Berapa kali tamat baca Quran sudah, berapa kali kada batashil, kaitu jua dosanya. Walhasil, wal akhdhu bit tajwidi hatmun lazimu, man lam yujawwidil Qur'ana athimu. Ikam membaca tashil tu membaca di kitab, ini tashil, mun kada belajar lawan ahlinya, kada kawa palaksanaannya, cara kaifiatnya itu kada kawa mun kada maambil lawan ahlinya. 10 hatam baca Quran kada batashil, 10 buting dosanya. A'jamiyyun wa Arabi. Dalam suratul Fussilat kah? Apang waktu Guru Haji Nasrun hidup kada bapikir-pikir handak balajar. Guru Sa'rani hidup kada bapikir balajar Quran. Paling-paling nang dilajarkan Fatihah. Maka sorang nih cara membaca Quran mulai Fatihah sampai habis. Aturannya belajar sampai habis jua. Jadi tahu nah ini wakaf lazim. Ya kalau subhanahu an yakuna lahu walad. Bamandak situ wakaf lazim. Hanyar lahu ma fis samawati. Lamun waladun walahu walil walad. Ya lalu Tuhan bisi anak jadinya. Baca Fatihah itu jua. Itu mad arid sukun apabila satu maqra. Fatihah itu mulai bismillah sampai waladdallin satu maqra. Tiap-tiap satu maqra, mad arid sukun harus sama panjangnya. Panjangnya mad arid sukun ada tiga menurut ahli qiraat. Dua harakat satu alif, ampat harakat dua alif, anam harakat tiga alif. Jadi kalau bismillahirrahmanirrahim, terpaksa alhamdulillahirabbil alamin, terpaksa arrahmanirrahim, terpaksa maliki yaumiddin. Terpaksa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Dua-dua terus. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Lamun sudah mulai Bismillahirrahmanirrahim, terpaksa Alhamdulillahirabbil alamin, Arrahmanirrahim, Maliki yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Empat, empat barataan. Nang in, linnya, lin, kim, him, itu nah, itu wakaf, apa, mad arid bis sukun ngarannya. Apabila sudah tabaca Bismillahirrahmanirrahim, tapaksa ya lalu Alhamdulillahirabbil alamin, Arrahmanirrahim, Maliki yaumiddin. Enam terus nita. Maliki yaumiddin ini qiraat Hafs saalif, Maliki yaumiddin. Apabila qiraat Ibnu Katsir, Maliki yaumiddin, kada baalif. Itu Ibnu Katsir. Tapi pabila Ibnu Katsir nang dibaca Maliki yaumiddin, ihdinas sira itu dengan sin membacanya. Dan alaihimnya musti alaihimu. Jadi lamun membaca Fatihah, Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin, amin. Tasalah. Bacaannya ini talfik ngarannya, antara Ibnu Katsir lawan Hafs dicampur. Kalau Maliki yaumiddin harus siratal ladzina 'alaihimu ghairil maghdubi 'alaihimu waladdallin. Mesti itu sodnya itu jadi sin pulang. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina alaihimu ghairil maghdubi alaihimu, itu lamun membaca Maliki yaumiddin. Lamun membaca Maliki yaumiddin, him, him, mati keduanya. Dan huruf qalqalah jangan sampai sin termasuk qalqalah. Bismillah, bismillah. Bis, bis, tetap bulit pula. Bismil. Ini kada Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Bisi. Kenapa jadi sinnya itu huruf kada qalqalah, kenapa dikalah-kalahakan? Nah, jadi itu wal akhdhu bit tajwidi hatmun lazimu, man lam yujawwidil Qur'ana athimu. Mudah-mudahan aja kita ini mun watas hidup menambahi dosa, baik mati aja sudah. Mun watas hidup menambahi dosa, baik mati aja. Masuk nerakanya itu talawas sedikitnya hanyar diangkat. Inya ketuhaan. Ketuhaan. Lamun panjang umur banyak ibadatnya jua. Ha? Panjang umur banyak maksiatnya. Sama lawan pegawai jua, panjang jabatan masanya, tapi kerjanya lebih dari target, bagus. Lamun kada sampai target, baik diampihi aja. Setahun misalnya sekian proyek mesti tuntung. Sekalinya sebuting kada sing tuntungan, baik ganti lawan yang lain. Nah, itu. Dan hidup jangan aspal nang dimakan. Jangan nginum aspal, jangan. Kalau munnya nang kada nang kaya ini nah, mun kada nang kaya ini nah gawian, doa kada kabul, tahu lah. Nang kuntum khaira ummatin kah, ukhrijat linnas, napa sambungannya? Nah, kalau nitu nang jadi khaira ummatin. Jadi kita buliki nah, nang kita baca hari ini. Pertama, orang tawakal disuruh rumahnya itu dikunci. Kemudian jangan ada di rumahnya itu nang maundang cagar maling masuk. Nomor tiga, baniat apabila maling masuk jua maambil, mahalalakan aja, maredoakan aja. Ya kah? Dan kita ini disuruh seumur hidup jangan sakit hati, dan disuruh lagi maisii waktu siang malam, sebahagiannya menuntut ilmu, sebahagiannya baibadat. Ibadat itu luas, makan pun termasuk ibadat, sebab nang menyuruh kulu siapa? Makan. Makan nyawa siapa nang menyuruh? Tuhan. Guring pang disuruh jua, ya kalo? Karena guring itu tanda Tuhan jua. Wa min ayatihi manamukum billaili wan nahar. Artinya malam guring, siang guring jua. Nah, itu. Sahajaku guring untuk kesehatan cagar baibadat. Lalu guringnya itu termasuk ibadah. Wa innama likulli imri'in ma nawa. Makan mintu jua pulang. Makan kah? Sahajaku makan supaya baibadat kuat. Jadi makan itu ibadat jua. Makan tuh ibadat jua. Cuma makan nang ibadat itu makan nang diatur oleh Allah Ta'ala jua. Nang kaya apa Tuhan maatur? Kulu wasyrabu wala tusrifu. Makan, minum, tapi jangan gancang. Munnya gancang, piring pecah, cangkir pecah. Nah, itu ada aturan pulang. Aturan nang kedua, kulu minat thayyibat wa'malu sholihah. Makanlah sedikit aja, min tu sedikit. Thayyibat, pertama cucuk lawan selera, yang kedua halal. Nah, itu. Limbah itu wa'malu sholihah, bah tuntung makan itu bagarak, jangan langsung guring, guris parut kena. Nah, artinya dibawa baibadat. Nah, itu. Apalagi apabila makan malam, ya kalo qul lailan imsi. Hah? Ta'as wa tamas, ta'as wa tamas. Atawa apa, qul lailan imsi ruwaidan. Ada jua mengatakan itu wali-wali itu tadi. Kalau makan malam, selesai malam berjalan. Nah, jalan dulu bentar. Nah. Jangan langsung berabah, karena penyakitnya tukhamah. Guris parut. Ya, mana urang batianan 7 bulan. Kalau ngalih kan. Diatur semunyaan Allah Ta'ala ngaran kasih sayang lawan kita. Ujar arwah Tuan Guru Kasyful Anwar, kitab agama Islam ini sasar didalam-dalami, sasar barami, sasar didalami, sasar barami. Kitabnya sasar didalami, sasar barami, sasar didalami, sasar barami. Ujar Guru Kasyful Anwar, bapandir lawan Guru Samman. Ya nang kisah urang kaasikan lawan kitab ta. Mutalaah sampai taguring ya nah. Bangun guring kadada sakoros kitab. Hilang sakoros. Nah, pada cari sini kadada sini sakalinya barikit di balakang. Di balakang nih, anu, barikit di balakang. Nah, kalau Guru Semen itu, pabila sidin di rumah, sambil bamasak, sambil, nah, kitab. Nah, sebelah maharu nasi, sebelah kitab tangan nih. Madahakan Guru Semen, tahu lah ikam. Dan bantal sabuku badua lawan Darahman Ismail. Jadi ini sini ke batis kemari sikung, sini batis sikung. Kepala batatai badua. Jadi pabila ini babalik, tahantup, bangun badadua, mutalaahan. Itu badua Darahman Ismail tak kawalnya. Guru Semen mulia. Apabila handak batatukar ke pasar, ditulis dulu di kertas. Nah, Alfiyah nih, ditulis dulu nah. Qala Muhammad bin Malik, ahmadu Rabbillah khairul maliki, musallian ala nabi mustafa wa alihi wa ashabihi kirami surafa, wa asta'inullah fi alfiyah maqasid nawawiyah mahwiyah. Tulis itu tuqarribul aqsa bil abdil munjazi wa tabsutul nazari wa adil munjazi wa taqdir tanbili rasul fa'iqatan alfiyah bil mu'ti wallah as'al, Allah as'al, apa, itu tulisan itu nah. Ditulis, mbah ditulis, dibuat di kontong. Sampai sambil di pasar tuh menghafal di muntung, nah, kurimit kulit muntung. Qala Ibnu Malikin Ahmadu, apa, qala Ibnu apa? Ana Ahmadu Rabbillah khaira maliki. Itu mahapal tadi. Mbahnya kada ingat hafalan, buka nang di kontong. Jadi mbahnya bulik ke sini 40.000 bait syair di utaknya. Nah, baik nahunya, baik sorofnya, baik balagohnya, baik mantiknya, baik usul hadisnya, usul fikihnya, nang mana ada bait-bait matan-matan itu dihafal semuanya. Kumpulannya 40.000 matan hafal. Nah, apa ikam? Sorong wahini membaca Fatihah aja ihdinas sirajal. Membaca sayaqulu sufaha aja sayaqulu sutaha. Ujar guru sutaha, ujarnya sutaha. Sufaha, sutaha. Terang terus aja guru sutaha itu mintuha unda. Urang rajinnya bulik ke Martapura, nang kaya itu ilmunya sudah. Gurunya siapa murabbinya? Yaitu Saifullah urang Turki. Ini nang murabbi ruhnya, mursyidnya. Di mana Guru Semen handak badapat, datang guru Turki. Oleh sebab itu Guru Haji Sun Qadri marapati banar lawan Guru Semen mulia. Sebab banyak masalah-masalah nang terjadi baik di Indonesia maupun di daerah nang ditanyakan urang lawan Tuan Kodi, kodinya Guru Sun Qadri. Jadi ke mana musyawarahnya, jawabannya lawan Semen Mulia. Semen Mulia nang jadi kawa menjawab masalah nang ngalih itu, kenapa? Guru Turki datang madahakan. Padahal guru Turkinya di Makkah. Guru Semennya di sini datang madahakan jawabannya di kitab anu halaman sekian. Nah, itu nang jadi Guru Sun Qadri itu nang bilang sayang banar lawan Guru Semen tuh. Karena nang ini ada nang tadi. Ya, limbah datang bulik ke kampung nih. Paham lah ikam? Badua salamat ya. Jadi arwah nini, arwah kai mengiau keluarga lawan jiran. Ini Semen nih datang 11 tahun di Makkah ngaji. Datang ke Imungan, berdoa salamat. Lalu jar arwah kai, "Man, bacakan doanya." Julak nih disuruh baca doa selamat. Hadangi dulu bah. Masuk ke dalam menulis doa selamat. Nulis dulu. Limbah nulis membaca ya, Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas nas. Babulik-bulik membaca nas'aluka itu nas'aluka. Ya banar kan anak nang halus belajar taktikan itu, ngaran arwah kai lawan arwah nini kam menangis marasa supan, artinya 11 tahun anak dikirim sekolah di Makkah, sekali bulik kada bisa membaca doa. Padahal jangan doa itu sidin. Ikam tahu kah Guru Saman mengaji hadis, khusus hadis saja 6 tahun. Dibari titel muhaddis. Cuma karena Guru Sa'rani tuha umur dari sidin, kada mau sidin maajar hadis. Manuhakan nang ada nang tuha umur lagi. Padahal sidin muhaddisin, wa mufassirin, wa mutasawwifin. Wa ahli alat. Ahli alat. Maajar Alfiah mulai di belakang sampai ke muka babalik. Tender sidin maajar Alfiah tu sama lawan Ibnu Aqil, sama lawan sarahnya sama. Nah, sampai ka Mughnil Labib sanggup maajar. Bah, kada gampangan Mughnil Labib itu ikam, pangalih-ngalihnya nahu. Amun kita ni napa? Bisi aja kita kada Mughnil Labib. Lamun jaa apa, doroba, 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 misalnya doroba, doroba Zaid Usman, doroba Zaid Usman, dimapa, siapa nang kena pukul, siapa nang memukul? Mun bawakaf terus, doroba Zaid Usman, siapa nang memukul, siapa nang dipukul? Mun kada beilmu alat. Lamun ilmu alat, doroba Zaidun Usmana. Lalu Usman nang kamiyayangan kena pukul, Zaid nang kauyuhan memukul. Kan iya, an-nahwu fil kalam kal milhi fit ta'am. Lamun gangan itu kada bauyah, ngarannya hayau. Ya kaya itu jua apabila kada banahu, hayau, kada nyaman didangar. Ilmu alat, bah, Guru Saman kalau ilmu alat, kalau lagi ya. Mun sidin mauji talah, ini napa? Naat. Napa dalilnya di Jurumiyah? Naat. Ini, ini, ini. Napa dalilnya di anu, di apa ngarannya, di Kawakib? Nang ini. Napa dalilnya di Qotor? Ini. Napa dalilnya di Suzur? Nang ini. Napa dalilnya di Alfiah? Ini. Napa dalilnya di Mughnil Labib? Kada tahu ulun. Nah, kada dapat kalo? Kada dapat. Bungul kalo? Bungul. Mun kada naik kelas, kada salah unda. Lamunnya kawa di Mughni ini pulang, kada kawa lagi sidin nyurung. Habis kitab nahu sudah dapat terjawab. Bulu katiak nyawa berapa jar sidin? Bulu katiak nyawa berapa? Kada kawa maitungi. Nah, jahil kada? Jahil. Nah, mun kada naik kelas, jangan sakit hati. Sebab nyawa jahil. Allah Guru Saman ta. Itu ngarannya gara-gara katam. Daripada kasasayangan lalu nang kaya itu baulah gawi. Almarhum sudah sidin, nah. Kadada lagi, tinggal riwayat lawan rumahnya. Rumahnya nang tatinggal lawan riwayatnya itu ya kan, nang tatinggal. Insya Allah. Nah, kita buliki lagi sakali nah. Aku ni kan pambabal banar, mun kada rancak dibuliki. Pertama, kita ini disuruh tawakal. Dan urang tawakal itu rumahnya dikunci. Jangan ada di dalamnya nang cagar maundang maling. Baniat di hati, lamun maling masuk maambil sesuatu, aku halalakan aja. Minta. Dan kita hidup jangan sampai basakit hati. Dan isinya sesudah kada sakit hati, sapalih menuntut ilmu, sapalih baibadah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi manfaatnya, dan mudah-mudahan Allah Ta'ala menyalamatakan batin kita dan dohir kita. Dan mudah-mudahan kita ini jangan putus ibadah, mati di dalam syahadat. Mudah-mudahan jangan putus ibadat, mati dalam syahadat. Jangan putus ibadat, mati di dalam syahadat. Dan mudah-mudahan Allah Ta'ala memberi kepada kita berataan, mulai di daerah sampai ke pusat, pemimpin-pemimpin kita seluruhnya urang nang muslim nang sajati dan urang mukmin sajati dan urang nang soleh. Bisirril Fatihah ala tilkan niat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Masya Allah, la quwwata illa billah.